Elhamdülillah, innel hamdalillah, nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu erseleh. Ya eyyühellezine amenu ittaqullaha hakka tuqatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Eyyühen nas ittaqu rabbakum ellezî halakakum min nefsin vâhide ve halaka minhâ zavceha ve besse minhumâ ricâlen kesîren ve nisâe. Ya eyyühellezîne âmenû ittaqullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yağfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûleh fekad fâze fevzen azîmâ. Eyyühen nas, kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fî kitâbihil kerîm, Eûzü billâhi mineşşeytanirracîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, Vel mu'minûne vel mu'minâtu ba'duhum evliyâ'u ba'd, ye'murûne bil ma'rûf ve yenhevne anil münker ve yuqîmûnes-salâte ve yu'tûnez-zekâte ve yuti'ûnellâhe ve rasûleh, Ulaike seyerhamuhumullah innallaha azizun hakim. Sadakallahu rabbunal a'la. Sayğılı ürmetli musulmanlar, biz epimiz birer insan olaraq ve daa ziyadesi birer mümin musulman olaraq belli bir mesuliyetlerge saipmiz. Yani bizni yaratqan Allahu Teala bizge bazı bir vazifeler berdi. Şu cümleden bu dünyada biz o vazifelerni yerine ketirmeknen mesulmiz, yerine ketirmek kerekmiz. Bu vazifelerni eñ yahşı şekilde becermek er bir musulmannıñ, er bir insannıñ boyun borcudır. Em aqay kişilerniñ, em qadın kişilerniñ, elbet. Ve oña köre de mümin qadınlarnen mümin er kişiler bir-birine hayır ve eyilikte, Allahqa ibadette er daim yardımcı olmaq kerekler, bir-birine destek bermek kerekler. Ve Allahu Teala zaten oquğanımız ayet-i kerimede bunı bizge buyura. Tövbe suresiniñ 71-nci ayetinde Allahu Teala böyle dey, Erkek ve qadın müminler, musulmanlar, bir-biriniñ dostu ve yardımcısıdır. Olar eyilikni emir etip, yamanlıqtan uzaqlaştıralar, namaz qılalar, zekât bereler, Allahqa ve Peyğamberine itaat eteler. İşte, olarnı Allah merhametinen esapqa çekecek. Allah merhamet etip, olarnı esapqa çekecek. Çünki Allah azizdir, pek büyüktir, azamatlıq saibidir, ikmet saibidir, yani ikmetlidir. İşte, buz, biz bu Quran-ı Kerimde bizge buyurılğan Allahnıñ emirini, Allahnıñ köstergen aqiqatnı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ aytqanlarında ve yaşağanlarında köremiz. Eñ güzel misallerini Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında körmek mümkünmiz. Em er kişiler büyük işler yapa edi din adına, em de qadın kişiler din adına büyük işler becere ediler. Ve oña köre de biz cemaatımıznı ekige bölip, işte er şeyni öz üstüne er kişiler almaq kerekler, elbet, almaq kerekler, amma qadınlar da çette olmamaq kerek, çünki olarnıñ üstünde de belli bir vazifeler bar ve qadınlarnıñ buna köre imkânları olsa, Yüce Rabbimiz cemaatnıñ, cemiyetniñ, halqımıznıñ alından olarnı da soracaq. Ona köre de er kişi ğayret etkeni kibi, qadın kişi de ğayret etmek kerek, elbet. Bunı biz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ vaqtında köremiz. Peyğamberimiz vaqtında qadınlar da er kişiler kibi dinlerine saip çıqa ediler ve er bir saada ğayret yapa ediler. Bunıñ asılında çoq misallerini ketirmek mümkün. Meselâ, biz bilemiz, dinlerini yaşamaq içün Mekke şeerinde qalğanda birinci vaqıtlarda aqaylarınen beraber, babalarınen beraber, qardaşlarınen beraber musulman qadınlar da eziyetler, qıyınlıqlar çektiler öz dinlerini yaşamaq adına. Olar da er kişiler kibi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ vahiylerini, Allahtan kelgen ayetlerni diñley ediler, olar da ibadet ete ediler Allahu Tealâğa. Medinege köçkenden soñra da olar er kişiler kibi bu hicret yolunı keçtiler, meşaqatlarğa. oğradılar, olarğa çıdadılar, sabır ettiler. Ve atta Medinege kelgenden soñ olarnıñ, yani er kişiler kibi müim olğanını dinimizniñ köstergeni, Peyğamberimizniñ areketleriniñ köstergenini köremiz. Meselâ, Peyğamberimizniñ camisinde, Peyğamberimiz hicret, hicretten soñ eñ birinci cami qurdı, Peyğamberimizniñ camisini, ve şu camide qadınlar içün ayrı bir qapı açtı, qadınlar da camige kelsin, er kişilernen beraber qarışıp ketmesinler, ayrı kelsinler dep, ve şimdi de biz camilerimizde böyle qadınlar içün ayrı qapılarnıñ qoyulğanını biz köremiz. İşte, Musulman qadınlar da camige qatnadılar ve camige kelgenden soñ, raat kirgenden soñ ayrı qapıdan Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ vaazlarını, Peyğamberimizniñ derslerini diñley ediler, ilim ögrene ediler. Olar da dinlerini ögrenmekler, ögrenmeknen vazifeli ediler çünki. Ve daa soñra biz bunıñ neticesini köremiz, yani qadınlarnıñ dinimizni ögrenmesi, dinimizniñ ileri bilgige saip olması pek müimdir. Ne içün? Çünki olarnıñ episi, inşallah, birer ana olacaq, evlâtları olacaq ve o evlâtları içün birinci oca anaları olacaq, elbet. İşte bundan soñra Qadınlar Peyğamberimizden ilim ögrengenden soñ köremiz ki, olar islâmiy tahsilde, terbiyede, islâmnıñ yayılmasında büyük hızmetler yaptılar. Olar öz evlerini birer mektep alına ketirdiler, kelip turğan başqa qadınlarğa Peyğamberimizden soñraki devirlerde ögrete ediler dinimiz neden ibaret olğanını, Peyğamberimizden eşitkenlerini, Demek ki, başqa qadınlarğa, eşitmegen qadınlarğa yetkize, ögrete ediler. İşte, bunıñ eñ güzel misali, bizim büyük alimlerimizden biri, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ apayı Hazreti Ayşe anamızdır. Peyğamberimizden ilim ögrengenden soñ, ziyrek, aqıllı, ilimge yatqın bir qadın olğandan soñ, daa soñraki devirlerde o, nice kimselerge dinimizni ögretti. Büyük alimlerimiz, qadın olsun, er kişi olsun, onıñ yanına kelip, ondan ders ala ediler, hadis ala ediler, ögrene ediler dinimiz neden ibaret olğanını. Sadece Hazreti Ayşe anamıznıñ bu faaliyeti qadınnıñ dinimizdeki yerini köstere, ne qadar da qadınğa sayğı-ürmet yapılmaq kerek ve olarnıñ da dinimizni ögrenip, ögrenip ögretmek kerek olğanlarını bizge ifade ete. Dinimiz boyunca qadınlarnıñ elbet belli bir vazifeleri bar. Çünki cemiyetniñ işlerini alıp barmaq içün esas ağırlıq er kişiler üstündedir. Er kişi Allahu Teala yaratqanı, böyle yaratqanı içün bir lider olaraq daa ziyadesini üstüne ala. Qadınlar ise öz aqayınıñ evini alıp barmaq, birinci öz balalarınen oğraşmaq kerek. Olarğa dinni ögretmek kerek, olarnı terbiye etmek kerek ve saire. Amma bir qadınnıñ vazifesi dinimizde sadece ana olmaq degildir. Ondan ileridir, ondan daa ziyadedir. Çünki er bir musulmannıñ, qadın olsun, er kişi olsun, içtimaiy mesüliyetleri bar. Bu cemaatqa baqmaq, cemaatqa, halqqa, başqa insanlarğa yardım etmek vazifesi bar, çaremiz olğanda elbet. Meselâ, biz köremiz ki, Hazreti Ayşeden ğayrı başqa bir misaller ketirecek olsaq, Hazreti Hatice anamız İslâmiyetten evel ve İslâmiyetten soñ, musulman olğandan soñ, ticaretnen oğraşa edi ve halqlar, devletler arasında büyük kervanlar yollay edi ve büyük servetler qazana edi ve daa soñra onı İslâm yolunda qullana edi, masraf ete edi. Ve biz tarihımızdan da öyle qadınlarnı bilemiz. Meselâ, bizim Şarq Avropada degenimiz birinci universitet qayerde qurulğanı aqqında bugün bizim alimlerimiz dey ki, Eski Qırımda, o vaqıtları Qırım olğan şeerde, Özbek han camisi yanında İncibek hatun medresesi bar. O qadar büyük bir medrese edi ki, sayıla Şarqiy Avropada birinci universitet. O quruldı daa on üçünci asırda ve onı bir qadın qurdı. Demek ki, biz tarihımızdan da köremiz qadınlarnıñ rolü ne qadar, ne qadar büyük olğanını. Başqa bir misal ketirecek olsaq, meselâ, biz bilemiz, Hazreti Safiye ve diger musulman qadınlar, musulman sahabe qadınlar Peyğamberimiz vaqtında cenk esnasında barıp, er kişilerge yardım ete ediler, su ketire ediler, yaralarını sara ediler. Musulmanlarğa cenk sırasında yardım ete ediler ve bunen beraber, eger aqlıñızda olsa, Uhud cenki sırasında vaqtında musulmanlar tarqap ketkende, Peyğamberimiz, yani böyle ortada qalğanda ve bütün müşrikler Peyğamberimizge böyle çapqanda onı öldürmek içün ve atta ayta ediler endi, ana Peyğamberiniz öldü dep ayta ediler, musulmanlar da endi bilmey ediler ne yapmağa, o vaqıt Peyğamberimizniñ yanında olğan bir qaç kişi onı qorçalay edi ve şu cümleden qadınlar da qılıç alıp Peyğamberimizni qorçalay ediler o vaqıt ve bizge böylece qadınnıñ neler yapa bilecegini köstere edi. İşte, elbette, dinimiz böyle qadınlarnı terbiye etmekni bizge tevsiye ete, terbiye etmekni, terbiye etmek kerek olğanını ayta. İşte, İç şübesiz, ürmetli musulmanlar, bizler er birimiz birer insan olaraq, birer musulman olaraq şu imtian dünyasında sınavdan keçemiz. Sınavdan keçkenimizde er bir saada sınavdan keçemiz. Şu cümleden dinimiz er kişiniñ, qadın kişiniñ aqlarını bizge kösterdi. Quran-ı Kerimde Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde er kişiniñ aqqı ve vazifesi ne, qadın kişiniñ aqqı ve vazifesi ne, bular episi kösterilgen. Ve biz şu cümleden qadınlarnıñ aqqına kirmemekten, kirmemek meselesinde de İmtiandan keçemiz, elbet. Pek yazıq olsun ki, bazı bir vaqıtlarda, yani musulman memleketi olsun, olsun bile, bazı bir adetlerni bu İslâmdan kelgen bir şey dep tüşüneler. Ve bazı bir memleketlerde, musulman, şu cümleden musulman memleketlerinde qadınnıñ aqlarını sıñırlaylar, çünki öyle adet bar. Amma dinimiz sıñırlamay çoqusı böyle yerlerde qadınlarnıñ aqqını. Aqını közete ve oña köre de, yani qadınnıñ, bizim adetimiz böyle dep bir de bir yerde İslâm, İslâmğa köre qadınnıñ aqqını ezmege olmay elbet. Biz bütün dünyada köremiz ki, cenk olğan yerlerde ya da bir zorbalıq ya da horluq olğan bir yerlerde eñ çoq qadınlar eziyet köre. Ne içün? Çünki Allahu Teala er kişilerni daa küçlü yarattı. Ve oña köre de er kişi kimerde bilip, kimerde bilmeyip, ondan zayıf olğan kimselerge küçüni köstere, öz istegini yaptıra. Aqqı barmı, yoqmı? Oña köre de biz, elbette, bir musulmanlar olaraq, nasıl aqqımız bar, nasıl aqqımız yoq, vazifemiz nedir, qadınımıznıñ aqqı ne, bularnı, elbette, bilmek ve ögrenmek kerekmiz. Şu cümleden, Müslimde keçken Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ bir hadisini añıp keçeyik. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurğan, Qadınlar aqqında Allahtan qorquñız, çünki siz olarnı, qadınlarnı, Allahnıñ emaneti olaraq aldıñız. Cevap bereceksiñiz, nasıl munasebet qurdıñız. Ve devam ete hadiste, Ve Allahnıñ adını añıp, nikâh qıyıp, özüñizge elâl ettiñiz. Yani qadınlarımız bizge elâldır, çünki biz Allahnıñ adını añıp, nikâhlap olarnı aldıq, bizge emanettir ve biz olarnı qorçalamaq kerekmiz, ezmek degil. Oña köre de aq-uquqnı, nasıl vazifelerimiz bar, olarnı bilmek kerekmiz, sayğılı cemaat. Kimerde yazıq ki, musulmanlar Bilgeni alda bile uymay bile bu şeylerge. Amma bileyik ki, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge eñ güzel misaldir ve o, hadislerde keçkeni kibi, alimlerimiz aytqanı kibi, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem iç bir qadınına ağır laf aytmağan ve olarğa elini kötermegen, asıl da, Yani böyle olğanı aqqında rivayetlerde yoq. Ve ona köre de Peyğamberimizniñ yolu merhametli olmaq, añlayışlı olmaq, er daim adaletli olmaq, öz aqqımıznı közetmek, amma başqasınıñ aqqına da kirmemektir. Qadınlarğa da aqqlarını bermek kerek. Ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bizni öz hadisinde, Tirmizide keçken bir hadis-i şerifte böyle davet ete, böyle çağıra, böyle ayta, Siziñ eñ hayırlıñız, qadınlarıñızğa eñ yahşı munasebette olğanlarıñız, qadınlarıñızğa eñ yahşı munasebet qurğanlar eñ hayırlıñızdır, dey Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm. Quran-ı Kerimde ise Furqan suresiniñ 74-nci ayeti kerimesinde Allahu Teala bizge nasıl dua yapmaq kerek olğanını añlata qorantamız meselesinde. Böyle dua etmekni Allahu Teala bizge çağıra. Rabbimiz, bizge közümizni aydınlatacaq qadınlar ve nesiller, evlâtlar, balaçıqlar bağışla ve bizni taqva saiplerine yolbaşçı et. İşte, bizler Allahu Teala tarafından berilgen bütün emanetlerge sadıq olayıq, hıyanetlik yapmayıq, şu cümleden, qolumız tübünde olğan qorantamızğa, qadınlarımızğa, balaçıqlarımızğa, torunlarımızğa, kim qolumız tübünde olsa, olarğa aqqını bereyik, olarğa merhamet eteyik ve Allahnıñ emanetini eñ güzel şekilde yerine ketireyik. Yüce Rabbimiz er birimizge adaletli olmağa, Özümizni esapqa çekip, bir tüşünmege, tüşünmege çare olğan insanlar olmağa nasip eylesin. Yani biz tüşüneyik, men er vaqıt doğru yapammı? Belki bazı bir yerlerde yañlış yapam. Mına böyle bir fikirnen tüşüngen insanlar olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz musulmanca yaşamağa, musulman olaraq soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah ve usikum ve nefsel asete bi takvallah. İnna Allah ve melaiketehu yusallun alen nebi ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الآل والصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واحم حوزة الدين ودمر أعداء الدين وألف بين قلوب المسلمين ووحد صفوفهم واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين وانصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وآله أجمعين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله ربنا الأعلى وأقيموا الصلاة.